You know, the Bible says that God wishes for all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. The reason God expects us to grow to the level whereby we come to the knowledge of the truth, because the Bible says that you shall know the truth and the truth shall make you free. It is not enough just for you to know that you are born again. It's not enough for you just to know that you are saved. It's not enough for you just to know that you are a child of God. God expects us to grow to a level where we come to know the knowledge of the truth. So the Bible said that we shall know the truth and the truth shall make you free. Proving the fact that if one doesn't come to the knowledge of the truth, you can remain bound while you are free in Christ. So the Bible says that uThixo ufuna bonke abantu basindiswe but bafikelele ekuyazini inyaniso. Uzathi okuyazi inyaniso yaye inyaniso iyakukhulula. But everyone phaphandle uthi uthetha inyani. Sibona indende, sibona icawa, zikho ndawo yonke. Wonke umuntu is claiming to speak the truth. But what is the truth according to the Bible? In the book of John 17:17, sanctify them, Lord, by your word. Your word is the truth. Inyani lizwi kaThixo, izwi kaThixo liyinyaniso. So amanye amagama umuntu ongakafikelele ekuyazini inyaniso, ngamanye amagama umuntu ongakafikelele ekuyazini ilizwi, because ilizwi eliyinyaniso, inyaniso lilizwi. So xa sithi eBhayibheli uThixo uthanda bonke abantu basindiswe bafikelele ekuyazini inyaniso, ngamanye amagama uthi uThixo uthanda bonke abantu basindiswe bafikelele ekulazini ilizwi. Uzathi wokuyazi inyaniso, yayinyaniso yokukhulula, ngamanye amagama uzathi wolazi ilizwi, yayilizwi lokuthini lokukhulula. So kuyacaca into yobana zikhona izinto asozokhululeka apha kuzo apha until uhlangane nokwazana nelizwi likaThixo. Uyafumana, otherwise usoloko ubekwa izandla, praise God, because zikhona izinto ezingafuni izandla, zikhona izinto ezingafuni imithandazo, but izinto ezidinga into yaziyo, which is the knowledge of the truth of God's word. So I want you to join me in this journey as we go deeper in the word of God, presenting the truth of God's word, because it is not enough for you just to know that usindisiwe, but it's time for you to grow and reach a level whereby you come to the knowledge of God's truth. Stay blessed. Till next time. Bless you.